Wailawa mothangna isa subra Jisu Kristoni mangkatharbai ang haina hai opandano naiwi tanai khapani takhuk tei bukhuk songno olangmani khorang pannawo khakufur bai hamjakma tei chibai yapharei borom rawi lamsokjawo belaike hambai kaitani kokthairokno sabrung khana wi kaitorni hamari yasakmani bagi belaike hambai narokni koktun rok narokni phone call rok miss call rok sangmani tango abani bagi belaike hambai tei buchungno call lok khai hobai jadi tei chungno korok sahar bai jadi sangmari rok surimang butan rok sahar bai jadi chini nikuma chung opandani paithago chung rofinai haina hai nairek bai jadi sangtini khe kaitani kokthai khna laibana mathai bisap rem nei chidokni pangbrei chisni ni simi pang sni siba jorana teiwi chung khna lainai aro chung nok lainai subrai Jisu Kristo no rom laimani kogrok teibo chung khna lainai council baskango subrai Jisu Kristo bo busthumjakmani kogrok chung khna lainai teibo chung nok lainai subrai Jisu Kristo ni na sagri pitor bo waitham Jisuno sinia nei gosimani kogrok chung nok lainai phari o pandano paya sak jora chung kaham ke khna laiyana hake kaitoni hamari yasak laibana Khnai tongjabai nai khapangni kisirok takho bukhurok ojarawo mthangnaisa subrai Jisu Kristoni mung katharbai narok jottono khapang phiogoi khakufurbai olangmani khorang pandawo lamsokjao poito khlaio narok jottono kaham kurungno tongbai jao hnai langmani khorang pandawo manjak phaimani baginai narokno subrai Jisu Kristoni mung katharbai hambai rajao rok takho bukhurok chung thangnai panda woke salaikha bahke subrai Jisu Kristo no phalui rekha boni sagri Juda Iskariot phalmani kokno chung salaikha rang rupai lep thamchi tham manma baino subrai Jisu Kristo no romoi ronani osai yong rokni thani abono chung thangnai panda khana laikha rang borokno belai khe birman phnango baksa bororo kabangmo borokno sana thangke jottono rang mankheno khakchangui tongthogui tongui manai nei khakabayo pheba jefro rang nogo sokphayo aprokhena busu pajakma hai khep matonglayo rang besek hamya besek kaham abono marai salaina thangakhe jora kabangma kolokma nanai rang bai thangle hamyang ya bono hamjaknai boni bagai akar nai bosisaya borok sisaya rangya rang batamo bomungsaya mungsa siabo borok si bono manani bagai akar mani eba bono belaikeno hamjakmani abose jaya elambago hainai sijak tongo rangno asukni hamyani yaphang hanai o rangno hamyani yaphang haya o rangno hamjakmani bonomana akarmani abose hamyani yaphang kisingdok aboni bagai rangno mokol tasung di rang samunango haipho rangno mokol tasung di rang ajidi nini nangma jorate nangma ajinai nini bai thangno nini nokhong hokhongno naikol na bagai rang samunango haifano bono mana bagai taka phradi ta akar di abo kheno nonot hamya bukhakse tilang thangpinai aboni bagai rang no mokol tasung de orno chung tam no khumale subrai Jisu Kristo ni sagri bono bobai tongnai bobai janai bobai thunai bosek se boni phorongmung bo khanai phikya mokol bai thang nokha yak bai tangkha bono
bo Simon suka subrai Jisu Kristo no kaitor ni songdari sajla tei bono mothangnai kotor nei Simon suka sia hama kribo phiaba boni mothangnai sani sai boni bubagrani sai bo rangno se torjaku जों खोनानाय उल' bo arang nama masaka bo Juda Iskariot tam khlaika osayong sorokbai kogrolai subrai Jisu Kristo no bahakhe romui mano aboni lama simi beser rotugui tongsu thangni pando जों aptirono khanaka tabukhe जों khanalainai mathai simani kothoma kaham rem nei chidokni tangchi sinene simi oro subrai Jisu Kristo boni sagri rokbai yokmani ter chalaimani koktuma जों mano yokmani ter chalaimani phari khanalaina tamsi jakto awang bangla terni mamlai sakangni salo bini sagri rok Jisu ni thani phayei hai hnei singphaika जोंनो बर'नि नि bagै yokmani ter panda khlaidi hanai sa boborokno hai hini saka buskani kamiyongo borok khoroksani aro thangei bono hai hini saidi ani jora sokphaika angbai ani sagri rok ni nogo yokmani ter ni panda khlai phayana hani hoda okra sai horo Jisu sai horma haino sagri rok yokmani ter ni panda manlaika khlai lekha sanja engkeno Jisu sagri siknei rokbai chana asok lekha chai tongpro Jisu hai hnei saka ang norokno okok sao norokni bere khoroksa ano romrunai sagri rok belai bokha hamyang jagbaika bokha nangjagbaika khoroksa khe subrai aboba angde ui tongjaka hanai bono singlaika Jisu hai hnei saka ano romrunai borok bo mairango ang bai baksa awang beleb somsai tongnai sasi elambago sama haino borokni sajla mathinai tamokhe borokni sajla no romrunai a borok busuk se hamya sitrano asaya khese a borok hamku khamung hake a romrunai Juda Iskariot hai hnei sungsaka hodakra abo ang yanamle hanai subrai Jisu bono saka nungno sai tongkhable जों अरनो मथाग्लायग्रासिनो यकमानि तेर o yokmani ter bahaki chengkha Israel dofarok misor hawo seleng khati ma tonglai phru borok jottono belai ke birman manjaglai tonglai phru boroni busarokno khe tiyo se koklai butharbaisu chala khe nukhe sethari se butharsu amti khlainai borok satok jagui tongphro boroni dofa hujak sogui thangnani jorawo subrai kaitorni seleng mosini yakti borok a pharoni yakni yogui phayo जों abono buskangni pandarogo salaisino tamokhe ang teisa bathungrei sasino borok yogui phailena phru kaitor borokno sakha tini horo narojottono jogal baidi norongni chusu songni sago Abraham ni sago ang samai tangmani kanan hano norok noronai norok aro thangna baginai panjal sidi borok no kaito tebu sakha musini khuktui mera janija nok brum brum jonomasa mera tanai norok chalaidi sogui chalaidi awang bangla baiklai haisimiya merani theinokhe norokni doglamo selui tonlaidi tomani khe je merani thei siljak nogo busa sajla okra theila merani thei
siljagia nok ngakhe a nokni sajla okra ma theinai hanai sajaka kubu no Israel rok jani je nogo mera jono masa khlai thagui nabrum brum tannai chalaikha theina kheba duglama silaikha a horono misor hani joto nogono sajla okra khoroksa ke thiyo borokni bubagra ni busala suda thikha hai khlainai kaitor borokno misor hani phiogoi tubo mani abono bisi brum ayok mani salno ter hni borok tui nai tongthoklayo muito khlailayo borok yok mani salno mera tanai thui selei bono chalaidi hni samani awang bangla bai chalaidi hin samani a sal sokphaiga bisi brum chalai tino sokphaiga a chap chalainani sokphai phru jora sokphai phru subrai Jisu Kristo khoroksa ni nogo thangui bo sanjao chalainani chengo mera tanai chalainani oronyo chung nugo subrai Jisu Kristo mera tanani baginai boni sagri rono dagelia mera bahan bokri mungsa kri kobun nogrogo borok amte khe muito khlai chalayo phiaba subrai Jisu Kristo boni sagri rok bai yokmani ter chalainani pro awang bangla simise boni yago tamo phunungna nai abo chung buskango khanalayana afro bos boni sagri rokno saka norongni bere ano khoroksa romro nai tongo Judas Iscariot bo aronyo asokjak bono bahake romoi mano abo lamaro tupjak abo se bo jefro subrai Jesus sao boni sagri rok angyana ble nini salai tomole bo haino angyana ble subrai ani si sako phiaba subrai Jesus bono saka nangno sai tomble nei bo yogna ni krui bo asaya khisi sakhamung nini subrai Jesus sao ang matheinai theina bagi sang ala asayo ang thei sumsok gnang bujoto borokno mathangna bagi sa asay haipon anorom rona bagi boro dai nani nangya boro hakhe dayui mazrak ereng manjak mani abo bo asai tongkheno chakhamung ni subrai Jesus samani moni agulo kheno chalaina panda asok laikha asok laipro kheno subrai Jisu Kristo awang belep naui saka awang bangla no naui saka omo ani bahan omo no chalaidi bo khurinai bo haini saka omo ani buthei omo no norok nanglaidi omongkha asuk bororokni sumsok nakana bagai kosok rumani ani thei kaitor ani o theibai samai tangkha ang norokno okok sao ang norok bai baksa aphani hao angor butui katal nangyasa ang tei obutui nanglak hne subrai susaka jeng tamonok male yokmani terni merani bahan si chalaina tongmani phiaba subrai Jisu Kristo borokno awang bangla se bagai charai tongo tei angur butui se khanai tongo tamo phunungna nai mera tanai nog ni duglamo silai mani kok ebo mera tan mani a mera tanai thei salai mani silai mani abo tamono phunuk sok male Kristo salsa kaitoni songdari sajla salsa phayei theipenai boni theibaise bororok mathangjak bainai merani theibai Israel rok Misor hao thangbai tei kaitoni merasa ni thei kathar baise bororok ni sumsok sujaknai te mathangjak bainai nakarjak bainai Abraham ni kok muitomano busala Isaac na Maria hasugo thangai tanai pro tanani hi harpro busala singmani boni sikang busala Isaac bono singmani mera buko tanai sokjaknai Abraham bono tam nisa male kaitono jogalai rana apru
Abraham busalano tananai mani kaitor tatan sidi nini khoraikha. Bo mera masa nugui tanui bobai na kaitono khulumui paikha. Tabuk kaitoni mera sa kaitor jugalai mani kaitoni mera sa subrai Jisu Kristo buthar jaknani sampaka. Joto sumsognang bororoni bagai bo supla jagani buthar jaknani sampaka. Kaitorno jugalai nai boni mera. Hnai Abraham samani kaitor jugal manina subrai Jisu Kristo. Kaitoni yakni mera. Jeng abobaino subrai Jisu Kristo samani no muito manalai nai tei sai mana nangnai. Bosao awang bangla no omo ani bahan. Naroni bagai rejak. Naroni bagai ang theinai omono sai muito khlailedi. Ani thei ketar. Omono nangai ana muito khlailedi. Apa omo baise ani thei baise samai tango. No animalo rungtor wo no asono yok baikha tiktor phaipro. Joto sogui paibaikha thei baikha haipana no asono theilia yok baikha. Taboke kaitor rungtor bai borokno mothangna nailia. Phiaba boni songdari salla subrai Jisu Kristo baise mothangna naisigo. Abono chungoroni nugo. Jengtamno malai subrai Jisu Kristo ni theikhar bai afa kaitor bororono samai tangai saka ang norokno mothangkha nakarkha hanai. No animalo rungtor wo tongwine borok yok baikha tei tori phaipro afro jengtamno kumale talbaniya gulo noaner rong arar hasugo thang kalaipro kasai tongipro afronio kaitor no ano saka ang tei bororokno tei bai buthalia hai hnei chongkleng tei no samai tangi bo mari khlairkha taboke subrai Jisu Kristo ne theikhar nose bo mari khlairkha ang borokno nakarkha jei bono poito khlainai bo komoriai mathang jak khlaiman thengni ne bo nakari rekha abono na cheng oron logo boni yagulo khe borok rasamung tangsa rasablai nai thaisti hathai bukhak thanglaikha sanja somsom aro borok surina hanai thanglayo tangi thanglai boni sagri rok saimia jaikhe suri lainani na thanglai tongo nei borokwa khakai tongo phiaba Juda Iscariot tam khlaika saiman subrai Jisu Kristo bono awang belep bifring kisa chikhagei yaphari rekha subrai ni panda salai tongpro afronio Juda Iscariot awang bifring simi subrai Jisu langmani bubagrani yago yachagei bo hormonagmao ongkhorei thangka bono romnani baginai borok tubunani bo ongkhorei thangka langmani bubagrabai kagei thangka langmani pohor bai kagei thangka manakmao ongkhorei thangka ni sijak tei luk ni kothoma kahamok jeng nugo jeng Mark Luk John rogo pori nekhe abono nugo manakmao ongkhorei thangka manakmao langmani pohor bai kagei thangka kisirok takubukhurok taufano kabangma borok o hani chamung no simi manai kasang khaksanglai tongnani nayo phiaba langmani pohor langmani bubagra kubui chamung langmani chamung Jisu Kristo ni thani phaina naya gaja kubui langmani bubagra langmani chamung no sagai bobai tongnani naya Juda Iscariot hai subrai kaitorni o hani chamung kisi sanano tuinai khaksangai tongnani sakthallayo srapsani tongthokma chathokma rokno jeng pogna nangnai paiflaya langmani bubagra paiflaya langmano yafarnai Jisuno no jeng sini langmano yafarthai tongo buskangni pandao salaisina
Once ago, ang sangsana yakar matanay. Oh, ani Jisu nakal de ana. Oh, ani Jisu nakal de ana. Sansar anale mesenanayo fantereangle leya anayo belai ke hambai opandano yapangni simi khalagui khnai phaimani bagai jengtini ni pandawo khnalai marokno haina hai panda mosokya sini tekisa muito khlaibai jeng pandano mosoklaiyona jengtiniwo noklaikha khnalaikha srenglaikha sobrai Jisu Kristo romjakmani teibo council buskango bus thumjakmani kogrok sobrai Jisu Kristo bo kaitor baithang bo nona ano sengno sengsarni sumsokni phiyogui mothangnani bagai nini ani bagai bo romjakna nango nini ani bagai bo bus thumjakna nango omhai jorawose sobrai Jisu Kristoni na sagri pitor sobrai Jisu Kristo bai bo bisitham romoi sagri ngui tongjak abose Jisuno waitham sinia nei sawi paikha tamani bagai omhaike pitor sobrai Jisu Kristo no sinia nei sakha sobrai Jisu Kristo bo jefro getsimani bagano romjago afro romjaknani sakang drobo sobrai Jisu Kristo boni sagri rong teiwi surifro pitor thomang tongo surya surima krei pitor omhaikeno poila suryani buthai sobrai Jisu Kristo jefro romjago romnani phainai sengkrakni khunjo taklaiwi regrakha surya borok boni langmo poila jolimung naisremung khalokmung krui nukjagrawo aboni yagolokhe apitor sobrai Jisu Kristo no jefro bosthumna bagai romitlango sobrai Jisu Kristo ni gana khe pitor himraklia lasimani kirimani bagai surya borok Jisuno teiwi lasiwo kiriwo gosiragya ango hake hasal tongtoi pitor riktarkha gana khese riktar liya phano bo hasal tongtoi riktarkha jeng kwbangma borok tongo tak bahaina sabrung Jisu bai gana khe tongimania kedek mani olo Jisu bai halok krengna nailaiwo jeng abo tamani bagai ge surima kreni bagai oros jeng nuklaikha white tham sinia nei goseka nei surya borok
Lasima bagay, kirima bagay. Pitor ke white tham se gosiango. Jeng ke kwang ma se Jisu na sinia ne gosi pelekha. Ulo ke jeng nuklainai Pitor bakha baijagay boni sei romui haina hai tuizlango se arom na nei ongkhor kha. Aw Surya borok amhai kheno bakha bayo. Jeng tini asana khna laigra sinai beskani pandawo jeng haina hai malai lai phibana ang kaitorno hambai rograna surinai. Kuso tonai chini apa kaitorno no belai kha hambai nang sengbai tomani bagai Surya Pitor bo puila jolimung phaigra kha naisremung phaigra kha hake buini khonju tanai rekha Surya Pitor bo Sobra Jisu Kristo bosthom jakna nei talang jakfro gana gana ke himrakliya lasi mani kiri mani bagai hasal tono tuiserek tharsio a Surya Pitor Sobra Jisu Kristo no sinia hanai waitham gosika lasi mani kiri mani a Surya Pitor Sobra Jisu no thaijagai bakha bayoi haina hai boni cheiromoi yakari phaima jaga phirok thangphio apakaitor okok thairokno jeng khnawi chini sago jeng o Surya angmung kari angnani bagai nang chono chobadi Suri mung kebang manani bagai nang chono chobadi nono tui lasia kiriya nini bagai basanai manani nang chono chobadi o pandana nai tonai khapani takhukte bukhuk songni nok nukhongo bosabutuyo jottono okok thaibe hamari rodi nei sanai surima Jisuni mung baisana amen belai ke hambai kaitoni kok thai no khalawi khnamani bagai tabokhe ang nikoma sanai jengno haina hai kokton rok si horbai jadi phone call rok khlaibai jadi chini nikoma angkha TWR India post box number 55 Agartala 799001 chini email address angkha kokbroktv@radio882.com chini phone number hangkhe 841-485-9961 chini miss call number hangkhe 0444-908-1207 je kabangko miss call ronai boni photo boni nikumarok jeng phonogoi sawi khanarnai abri bagai chno miss call log tebo khlaibaidi narokni miss call rok phone call log mankhe jeng belai khe bakhasrango tongthogo kaitoni samang tangthanigo tebo jeng chobamung mano belai khe hambai bwskani panda jeng malai laisnai kaitor nono ni nago jottono hamari kuplung khlai toro sithung hambai